Joshua Paredes from Aruba. There you go. What? Nice. Nice. Well, let's see what Hopi tempo ta cushinando esaki caba, hopi tempo caba. Anto ya, ora mi a yega Merca pa prome biaha, esaki ta di tres biaha cu mi a bay Merca. Prome biaha cu mi a bay nan, e metanan tabata ta mas simpel, e metanan tabata pa ta campeon di organisacion, campeon di cierto organisacionnan, pa bira campeon. Esey tabata nos meta. Pero esaki ta di tres biaha cu mi ta bay, anto awor nos metanan ta full diferente. Nos meta ta bira campeon amateur mundial, amateur mas leu cu nos por pa prepara nos pa pro. Mi tin diesnuebe aña ainda, ke men no tin pura. Anto ya, nos djis coge experiencia pa bay profesional. Competencia pa locual ta e nivel tambe cu bo a experiencia den exterior. Con bo a mira esaki y con bo a desempeña? E nivel na Mexico ta hopi bon. Mi di dos pelea m'a balota e un tiki, e ta mas fuerte di loke m'a kere. Pero e prome pelea contra Merca, cu ta contra un wrestler di Merca, e no tabata, e no tabata, m'a gana e pelea pa decision tambe. Pero m'a sinti mas fuerte ke guy den e pelea y ya nos ta prepara duro tambe pa pelea. Nos cinco bia pa dia training, cuminsando seis ora di mainta, acabando nuebe ora di anochi, ke men, ya, mi ta bon prepara, e competencia ta bon, pero mi tin mi nivel tambe compara cu e otro hendenan. E federacion cu bo a atende den exterior, conta nos un tiki di dje, e ta un grupo di federacionnan tambe? Well, e federacion yama IMMAF, cu ta International Mixed Martial Arts Federation. Anto nan tin, manera boso por wak, dies aña caba di existencia, cu nan ta haciendo peleanan amateur full round mundo, Panamericano, Mundial, pa wak ken ta e miho amateurnan di mundo, pa asina duna nan un bon base tambe pa pa nan ta diferente den e competencia profesional. Kiko nos ta spera di Joshua Paredes mas den e reporte aki? Kiko ta bo vision y bo metanan awo cu bo logra e medaya aki? Well, awo cu mi tin e silver aki, m'a bin Aruba, relax un tempo pasobra nan e training ta intensief. Pero ya, un maximo un dos luna y despues nos ta bay bek, siguiendo cu e mesun meta, bayendo IMMAF bek. Ta bay tin un competencia hopi mas grandi, pero esey ta keda pending. Anto, ya, importa mi ta bay bringa un pelea prome cu prome cu mundial pa pa just pa cuminsa calenta e curpa. Ke men, ya, pero tin hopi hopi cos ta binsi, hopi cos na caminda. Pe aña aki mi ta bringa por lo menos basta pelea. Basta pelea aña aki, otro aña, aña despues di esey tambe hopi pelea amateur prome mi bay profesional. Pa e deporte MMA mes, kiko ta bo deseo of anhelo pa wak cambia den dje? Kiko mi ta desea pa wak cambia den e deporte di MMA? Awel, na Aruba mi ami ta haya cu nan mester e hendenan atletanan di Aruba mester mester haci mas pelea profesional prome cu nan bai mas pelea amateur prome cu nan bai profesional paso e ta full un diferente level ora bo tin hopi pelea amateur bo ta wak bo ta bo ta siña kiko ta di come di bebe den e cage prome cu bo bai profesional paso una bes bo cuminsa profesional bo record ta cuminsa. Ke men, bo no por kita un pelea, bo no por hasi nada. Kinan ta amateur, bo por hasi kiko bo ke, bo ta bo ta disipliná i bo ta bringa bo peleanan mas bon ku bo por pa bo traha bo wega, pa ora bo bai profeshonal bo ta mihó prepará. Na final kisas un palabra di rekomendashon na un hóben ku ke bai den meun rumbo ku bo i ku tin ku bai kana ainda diferente kamindanan pa logra di e deporte ku bo ta praktiká. Well, djis si bo kere hasi algu, djis sigui bo soño, ta traha duru p'e. Ya, traha duru, dia den, dia afó. Te ora bo logra, disfruta cada momento, no tene pura, si bo ta young no tene pura, just haci conan step by step, enjoy every moment, anto ya, traha duro. Nice. Nice. Well, let's see what the second round has to offer. Nice uppercut by the Aruba fighter now. He's not backing down. He's connected.